To kardom media korte atum aphan, nanglitum apor ateng pen dak nelitum along nangpalidun thekpot nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi nelitum pini ahokpet alam kaningje damji abangke kedamtang alangli Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet apot aputhaksi nelitum Duarbagori APHLC pen ta ningduk chepaklangdunlo. Kopi pusi nelitum ningduk chepaklangdun nangkok pute, Hukuri Tissopi abangke isi ilitum langdamlote alangliphan kiputot pu alam kali. Alangliphan apran karmut kopi athe. Ilitum dak langdam-et pen setame, ilitum kematha dam nangji abangke ladak alangphan apran armutdet pen setame, apran karmut atum setame alanglitum dak kemesen angthek kali pu alangtum chechini pame. Setame alangli apran armutdet aputhak pusi nelitum APHLC pen tame ningduk chepaklangdun. Kopi apot pute Hukuri Tissopi ke contractor ta kali. Contractor abang poisa chopilap pu a-osopi ta kali. Ba alangli khei hutur pu ta kali. Pen alangli inut officer, thetan officer pu ta kali. Ba alangli inut political leader pu ta kali. Ba alangli je khei Karbi akhei aphan keduk kepasung kepado pu a-osopi ta kali. Pen alangliphan lason kecholang un-e puke bang alongle phelang kethidam pu ta kali. Pen kopine kechonghu kechonghi pu setame langdam-et setame laso record ta ave. Lasi ilitum kechini dam nangji abangke lalo, je Hukuri Tissopi aphan apran karmut atum alo aphan neli pudai abangke. Badu no ala apran karmut abangke komane song along kedo dun do ta daha, do tahai. Ba kopine kam keklem, keklem pusitame do tahai, social organization along setame dodun tahai meme kepathivek abang. Social organization along tong dodun un-e, party along tong dodun un-e, ba arlo asong along tong kedodun un-e, labang chinidetlo. Setame alang kepathivek abang setame jongsi alangli arlo kedo keklem barim abang pusitame alangli lason keklem pute hala arlo kedo asong setame laso amonit aphan ahokpet ingsaivek nangji. Ba political asong along kedodun, laso Hukuri Tissopi aphan apran karmutvek abang asong along dodun pusitame koso rat chari asong alongsi kedodun. Labangke hala rat chari asong setame laphan ritarlipvek nangji. Pen laso Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet aputhak, laso apran karmutvek amonit abang aphan police atum jale dak interrogation ke nangji kali. Ilitum la Karbi arat atum an abangke ilitum laso ke avek amonit aphan ke interrogation envek nangji. Kopi apotlo pute ahem tuklut pen ke-ap dam abangke ladak arsik prung kopine doji. Je laso osopi aphan pathithe pute arleng athe atum an ta pine chikok chingnang lapji lason tong kedokok ma. Ma tangte kopine kesung tong kedo virvar detji ma. Mante alangtum la social organization atum setame kopine alanglitum chikok chingnang lap lason dokok ji lason ma mathadam un-edetlo. Lasi la-an kopi a-sentiment lo laso arlo osopi aphan. Lasi inut kethekser kereser osopi puta pudam un-e, alangli ke simple lapen ke alangli komane komane aphansi jumeme junono kipu kethekdun long arni ongko puta ave. Laso apotsi Karbi Anglong along non lason soluk sodak abangke lam kimi kalilo. Pen laso kopi pusi ahokpet kangsai longledet pute adai kechen nangji komatlo pute council asong. Non lason Hukuri Tissopi ason thakthak non ateng pute non bangkon apran damlang, ilitum lake lakha un-elo. Lasi ilitum nang namang Surmila Ronghangpi ason thakthaklo, Rahul Rongpi ason thakthaklo, Roelson Ronghang ason thakthaklo, lapen non la Hukuri ason thakthaklo. Lasi non apran kedam Manja along setame lason dolo. Lasi ilitum lakha un-e lahai apran karmut aputhak abangke. Lasi aphrang mane itum pupo je CBI inquiry pinangji. CBI inquiry jongsi pi pute ladak abangke ahok akangsai longpo, sitame long un-e. Lasi Khasi song atum sitame Nelitum kaita puve, alomso hang jojo hang haihaipo, aphi abang ke duklik. Hala kesung kepo atum aphan tangka pidampo, kopine lakh isi, lakh hini, lakh kethom pidampo la-an avelo. Ante neli Karbi akhei atum ke lason loksi chipathidunpo mate kevangji lang anta. Je chipathilotpo mane tangka pidampo dojoi. Ko mane tangka pidampo dojoi. Laso abang kali. Pini Hukuri Tissopi aphan lakh pho le pidam setame laso lakh pho kepidam ale kopilo. Ale ave. Athema alangli jongsi laso pirthe dolang pote laso lakh pho ke alangli pinanso dopame pa aso omar pen dothak pote alangli laso lakh pho ke ningkan isi angbong si alangli longlokji. Setame alangli laso pirthe pen avedet abang ke alangli Hukuri Tissopi dele kematha kesung nangji kali lake. Adon arap atum dolang. Apako alangli ke inut jangre pulo, apita avelo pulo, asarbura pucholo. Ante hala poriyal atum keduk kesung ke ante kosonlo ante kemathadun nangpo. Lasi lahai abang ke ilitum Karbi hiyan along non pini anta, neli social organization atum anta laso alam aputhak keningjedun avela. Pen alanglitum aphan ke apran karmut vek aphan neli kipudun kangtung abang ke lalo, nanglitum jongsi la-an nangthin ketheret pote, ahoi along kechithu kechithat along nang